Bonswar madam, misie, ou pe swiv nou zournal an kreol morisien. Nou pran konesans bann tit. Inogirasion le 22 zanvie prosin Ram Mandir dan lavil Ayodhya dan Lind pe sisit enn gran lemosion ek enn gran antisipasion, non selman dan Lind, me osi parmi diaspora indien atraver lemond. Nou koz lantretien de bann pwa lour, si bann kamion mal antretenir, li reprezant enn reel danze lor larout e MITD pe ofer bann kour a bann sofer. Bidze Minister Lasekirite Sosial ki finn atenn 51,1 miliar roupi pou bann diferan pansion, sa reflete vizion Premie Minis e gouvernman pou redwir bann inegalite, deklarasion Minis Sekirite Sosial Fazila Jiwa Daureeawoo azordi. E deor, enn tanpet dan Lostrali finn koz lamor nef dimoun. Mersi madam, misie pou fidelite. Linogirasion le 22 zanvie prosin Ram Mandir dan lavil Ayodhya dan Lind pe sisit enn gran lemosion ek enn antisipasion fervant, non selman dan Lind, me osi parmi la diaspora indienn atraver lemond. Konstriksion sa tanp dedie a die Ram, li anons egalman kouma enn selebrasion enn lanpler nasional e bann preparatif an mars sa levennman la pe kontigne. Ayodhya finn enn lie akot latradision rankont lamodernite, akot pase istorik konzig avek antouziasm ki prezan. Nou get inpe extre. Ena boukou lazwa ek rezwisans alor ki dat pou inogir tanp Ram dan Ayodhya pe aprose. Lind finn anonse ki sa zour la pou ena enn gran fet Divali dan tou lepei ki pou mark louvertir sa tanp la e li pou arive le 22 zanvie prosin. Parey kouma li ti ete dan ler Treta, kot ti fer sa fet la pou lapremier fwa pou akeyir Ram, so madam Sita ek so frer Lakshman apre enn exil 14 an. Le 22 zanvie prosin, pou ena bann lapriyer spesial dan tou bann mandir dan Lind e osi dan Ayodhya. Pou ena bann seremoni relizie ki pou organize aswar e lerla pou selebre Divali. Lind pou lans enn lapel nasional pou ki tou bann dimoun alim sink lalanp devan zot lakaz. Se enn zes sinbolik, kouma enn selebrasion Ram ki pe retourn dan Ayodhya. Sir plas, bann preparatif pe kontigne. Bann travo pe termine ek pe koumans dekor tanp la. Bann sitwayin dan sak rezion Lind pe amenn zot kontribision. Ena bann artizan finn fer enn replik sa tanp la an dibwa. Bann lezot ki sorti Lucknow finn kree enn lorloz mondial ki pe donn ler nef pei diferan. Ena enn gran leksitasion ki pe antour linogirasion sa tanp la dan Ayodhya, kot Ram ti ne. E sa eksitasion la, li palpab atraver lemond kot ena diaspora indien. Dan Moris, Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation finn demann bann fidel Ram alim bann lalanp devan zot lakaz ek dan zot lakour le 22 zanvie pou mark linogirasion sa tanp la ek osi partisip retour Ram dan Ayodhya. Li napa fasil pou ki ou enn sofer pwa lour, Vikash Lucken, ki enn sofer kamion depi plis ki enn dizenn lane. Li explike ki li inportan verifie ou veikil avan ki ou pran volan. Li panse ki enn sofer pwa lour bizin non selman asir so prop sekirite, me osi proteksion de bann lezot kondikter lor larout. Bann kamion pwa lour, zot reprezant enn vre danze lor larout si zot mal antretenir, e MITD li ofer bann formasion a bann operater de bann kamion pou zisteman diminie bann risk laksidan ek ogmant zot konesans lor leta de zot bann veikil. Bann detay. Vikash Lucken, sofer kamion depi plis ki 15 an, verifie touzour so veikil avan ki li pran larout. Sa zes la, li inportan ek osi enn obligasion pou asire ki tou pe fonksionn korekteman. Avan pran kamion dan garaz, bizin verifie kamion la. Bizin verifie so fitnes, deklarasion lasirans, papie kondiksion ek oke. Apre, avan demare, bizin chek so delwil, delo, larou, pies frin gete, frin la pe trape, sa non pa pe trape. Seki ena problem dan kamion la, pa bizin chek kamion depi dan garaz. Dan sa lantrepriz la, a Port-Louis, lantretien regilie de bann veikil, an partikilie de pwa lour, li primordial. Enn bon planifikasion de transpor ek respe de protokol sekirite, li bann mezir de prekosion ki bizin pa bliye. Nou travay avek diferan transporter, zot pe deza bizin fer enn spot check lor zot veikil. Donk, asire ki zot ena zot spillage kit, zot bann larou an bon eta, pena okenn fwit dwil. Pou ena osi dot verifikasion. Donk, nou apel sa bann spot check ki nou fer lor nou sit. E si zame nou trouve ki ena bann zafer adisionel ki bann la kapav inn loupe ouswa pandan le traze, a se moman la, nou pou inform le sofer e li kapav pa donn akse lor nou sit ziska ki li bizin fer bann travo ki bizin. Enn permi de pwa lour li pa sifizan, enn kondikter li osi bizin pran kont leta de bann veikil e kouma pou prevenir bann risk lor larout. Sa bann formasion la li disponib o Mauritius Institute of Training and Development. Ena boukou defensive driving, seki nou rod montre zot, se avan zot pran enn veikil, ki kitsoz zot bizin verifie e ki bann kitsoz ki pa bizin fer lor semin. Enn sofer, avan so frin pa travay, seki li bizin fer o debi, kan li pe fer enn ladesant, li bizin fini met so masinn lor enn ti vites. Par exanp, nou dir li ladesant Bagatelle, nou pe desann, ek minimem izaz so frenaz. Laplipar letan, nou, nou pe roule lor semin, ou trouv sofer la, sa, so stop press alime. Souvan defwa, inn met 60 kilomet ou 55 kilomet, se inn fini kalkile met 55 kilomet. Alor, dimoun la bizin fer enn fason, li desann omwin 50 kilomet, me malerezman, lor Semin Nef, kan nou pe desann, bien souvan, nou trouv bann gro kamion la, nou pe fer 90, bann la pe double nou. Me letan inn ariv devan, li pa kone ki pou fer lerla. Apar bann limitasion de vites, bann operater de pwa lour bizin respekte bann kod de larout ek mintenir enn distans de sekirite pou evit bann risk de kolizion. Si aksidan yer pa finn erezman fer bann viktim, li bon de raple ki sertin kapav ena bann konsekans trazik, kouma aksidan a Sorèze an 2023, kot enn aksidan bis finn fer 10 mor akoz defayans frin. Pridans touzour lor larout. Finn pran bann mezir pou soulaz bann dimoun ki andikape, bann gran dimoun ek bann seki viv dan enn sitiasion prekarite ek enn bidze dan Minister Sekirite Sosial ki finn atenn 51,1 miliar roupi, ki reflete vizion Premie Minis e gouvernman pou redwir bann inegalite. Minis Sekirite Sosial Fazila Jeewa Daureeawoo finn fer enn eta, enn bilan minister ek bann realizasion depi 2014, bann realizasion ki napa ti posib san lapwi inkondisionel Premie Minis, ki Minis Daureeawoo dir ena a ker bienet ek proteksion lapopilasion. A kat zour bann ane, bann Morisien pe aktive pou fini zot bann lasa, bann kado ki zot pou ofer a zot bann fami. Zot pe osi aste bann manze pou ki kapav bien selebre Sin Silvestre, ensi ki bann prodwi bote pou ki zot refer enn nouvo look. E zisteman, nou lekip finn al rankont plizier Morisien ki pe exprim zot a ker ouver zot boner an sa peryod festif la. Zisteman, nou ekout zot. Asa final sipermarket boner zordi pou fer so bann kours. Apre anviron 1 er tan dan bann reyon, li finn pratikman konplet so bann kours pou bann fet fin dane. Sa lane la, plito, kouma dir, bien ere, bien kontan. Nou pou fer enn griyad ansam avek lafami, mo bann zanfan, mo trwa zanfan, mo misie. Sa mama trwa zanfan la, ki travay dan enn lekol primer, rapel ki dan enn pase resan, peryod bann fet ti boukou plis konplike pou li. Avan 2014, mo pa ti pe kapav pous enn kadi, me apre 2014, la, mintnan, mo pe kapav pous enn kadi, mo pe kapav fer mo bann kours bien, avek ranpli, bien ranpli, sirtou avek sa gouvernman la, nou pe bien ameliore. De so kote, Gwanta Sever pe mars dan bann ale a la resers bann kado pou so bann tizanfan. Sa lane la, se bann sokola ki pou a loner. Mwa, mo santi mwa happy, mo bien kontan, parski mo pe fer mo shopping san stres, san nanye, parski le regmantasion ki mo gagn avek mo gouvernman, se top. E mo la pou lane, pou reveyon, mo pe prepar enn bon barbecue avek mo bann zanfan ek avek bann ami ki pros de mwa. Mo remersie le Premie Minis pou tou seki linn fer pou nou, pou Morisien. Top! Alor ki sipermarket pe ranpli tigit tigit, nou finn zwenn Indiana. Enn parti so bann kours li destine a bann lasosiasion trwaziem az ki li ena responsabilite. Bann trwaziem az, zot anbale terib. Alor, seki zot pe fer, zot pe al fer shopping, mo trouv zot bann dadi pe dir pe al fer shopping pou ti zanfan, zot pe aste zot linz nef, zot pe mete. Zot ena kapasite, zot pe aste, zot pe ale, zot pe aste, zot pe kontan, zot dir zot bann zanfan pou vini pou lane, zot pou aste bann zafer. Parski mo mem mo dan bann asosiasion bann madam, mo kotway bann trwaziem az boukou. Me zot extraordiner, zot pe kontan. Reveyon, mo pas se mwa mem, avek lafami, otour enn griyad, e osi le pros, le vwazin, e nou selebre lamezon, apre nou atann minwi pou nou sonn petar e tou. Avek 2023 ki pe fini, bann dimoun ki nou zwenn anvi profit sa peryod festif la pou fer zot mem plezir, me osi pou konble zot bann pros. Sa bann sif ki finn pibliye azordi par Statistics Mauritius. Depi zanvie a novam sa lane la, plis ki 1,1 milion touris finn vizit Moris. Rienki pou mwa dernie, pei finn akeyir 119 000 viziter e zot sezour finn dir an mwayenn 11,3 nwit. Ou napa pou ena pou gagn traka, napa pou ena okenn peniri zonion. L'Agricultural Marketing Board, l'AMB, rasire ki depi oktob dernie, li finn pran tou bann dispozision neseser pou inport bann zonion depi Oland ek lezot pei larezion. E sa pou fer fas a enn bes prodiksion lokal e linterdiksion depi Lind export bann zonion e pou evit bann peniri artifisiel, l'AMB, ki inik fourniser zonion dan Moris, pe prosed a enn livrezon kontrole opre bann distribiter ek bann revander. Zonion, li fer parti aliman prefere de bann Morisien, parski zot konsom anviron 325 tonn par semenn. Dan Moris, rekolt zonion fer de zilye a desam. Me sa lane la, aprovizionnman de sa danre alimanter lor marse lokal finn pertirbe. Parmi bann rezon, ena bes prodiksion zonion an rezon move tan ek bann sanzman o nivo pei exportater. Agricultural Marketing Board, AMB, finn donk pran bann mezir apropriye. Apartir de novam, nou fini koumans pas komann pou apepre plis ke 5500 tonn pou ki bann zonion la rantre pandan lemwa de desam ziska mars. Lenn inn inpoz enn zar de ban. Nou inn inport de Madagaskar, nou pe inport de Oland, nou inn koumanse depi Lasinn e nou osi pe inport de Sid Afrik. E enn parti de kargezon pou osi vini de Lenn. Avek bann resan atak ki ena dan Lamer Rouz, nou inn remarke ke bann bato pe tarde par apepre 15 a 20 zour. E la, se pou sa ke nou inn diversifie nou sours. Nou pa pe konsantre ke de Lerop. An sa peryod fet, ena enn fort konsomasion zonion. Riyad Koyali, enn distribiter dan Port Louis, finn vinn dan lantrepo AMB a Redwi pou pran livrezon de so komann. Mo pran 500 kilo zonion dan Marketing Board azordi e pe al livre sa dan Port Louis, bann laboutik e enn de sipermarse osi, enn de bann marsan briani osi. Nou pe kapav satisfer tou nou bann klian. Personn pa pe kapav dir mank kiksoz. Par ayer, pou ki pena peniri artifisiel zonion, AMB finn swazir pou fer lavant kontrole. Nou deza ena tou bann done par rezion, par marsan, konbien zot pran par semenn. De se fe, nou pe asire ke sak marsan gagn lakantite ki zot abitie pran par semenn pou ki zot kapav aprovizionn le marse konvenableman. O nivo de AMB, nou an kolaborasion avek Saint Antoine Sugar Estate, nou pe aste inpe zonion lokal ki reste apartir di premie semenn de zanvie pou ki nou konplemant li avek bann zonion inporte ki ena. Bann menazer zot rasire aster la, AMB pou fourni zot zonion pou ki zot kapav prepar bann bon ti pla pou bann fet. Sirtou bon apeti si ou pe dine aktielman. Nou kontign sa zournal avek park otomobil Moris ki kont, depi oktob dernie, plis ki 671 000 veikil. Parmi nou kont anviron 300 000 loto, ena anviron 24 800 loto, motosiklet ek lezot tip transpor ki finn anrezistre depi zanvie a oktob 2023. Nou get zisteman bann statistik ki finn pibliye par National Land and Transport Authority. Park otomobil morisien finn atenn enn rekor de 671 720 veikil a oktob sa lane la. Li ti sifre a 648 176 lan dernie. Pou 2023, se bann loto ki reprezant pli gro par marse otomobil, swivi de bann mobilet. Anefe, nomb bann loto finn preske double dan 10 an pou atenn 308 000 sa lane la. Bann Morisien pe tourn zot ver bann veikil nef kont bann rikonn. Dan 24 826 veikil imatrikile, plis ki 17 000 zot nef ek anviron 7 200 zot rikonn. Marse loto pe kontigne progrese. Moris kont aktielman kelke 30 000 veikil ibrid, don plis ki 6 000 ki finn anrezistre pou sa lane la dan 10 premie mwa. Park otomobil Moris konpran osi 1700 veikil elektrik. De zanvie a oktob 2023, 807 veikil elektrik finn anrezistre, konpare a 387 pou tout lane 2022. Nou koz asterla bann peser dan Moris ki kapav asterla ena enn kart peser e anmemtan enn permi pwasonie, me zot bizin swiv bann formasion profesionel ki dispanse par Minister Lapes ek Lekonomi Ble. E pou sa bann peser la, sa nouvo pratik prezant bann nouvo perspektiv ekonomik. Zisteman, nou pe al a larenkont dan sa reportaz avek bann seki dan laprofesion e ki finn swazir pou vinn alafwa peser ek pwasonie. Madam tonbe tou? Li fer malez, li tonbe. Ou dir komie arive la? Dan Poudre d'Or Vilaz, Angela Berthelot, enn fiy de peser, linn touzour atire par sa profesion la. Pou li, sete enn evidans pou repran flanbo. Zordi, avek so kart peser profesionel ek so permi banyan, li pe zer enn ti laboutik, li vann pwason ki li lapes ek bann ki li aste ek bann peser alantour. Le minister de Fisheries ki donn nou enn permi. Ou bizin swiv enn sertenn kour ki pou aprann nou le metie e pou lapes osi. E nou gagn nou kart peser. Mo premie madam a Poudre d'Or e mo fier de sa. Kan mo fatige, mo sot lapes, mo vini, mo pa kapav vann pwason, mo donn li avek enn lot bayan. Me di moman kan mo lib, mo kapav, mo vann li momem. Se enn gran kolaborasion ant peser e bayan. Frédéric Merne inn li osi donn li mwayin pou reisi ek inn investi dan sa domenn la. Li lapes sirtou bann kristase. Dan Roche Noire, li met anplas enn striktir pou stok so bann priz ek bann ki li aste ek bann lezot peser. Matin, nou ale dan bann kaze. Ena fwa nou ale, ena krab dan kaze, ena fwa pena nanye. Ena bann dimoun ki abit Poudre d'Or, ki ale lematin, kan ena mare, zot grate, zot gagn, zot donn mwa. Mwa, mo pran sa, mo amenn lamezon, mo met dan bak. E la, inn ariv 3 zour, la, mo fer livrezon. Mo travay ki mo fer, se livrezon zwit. Ena krab kale, ena pwason, ena clams, ena bann ti moul lokal osi. Enn gran investisman deryer sa, kouma zot trouve, sa se mo lanplasman kot mo gard tou mo bann prodwi. Sertin peser prefer konsantre inikman lor lapes, kouma Serge Francis, me li pe toutfwa salie demars Minister Lapes ek Ekonomi Ble pou ofer bann nouvo oportinite a bann peser. La nou, nou antre, e pou nou, nou pa gagn ase letan pou nou al vann li, akoz sa nou donn bayan. Ladesizion pou bann peser ki kapav anvi vinn bayan, be zot kapav fer li, li bon. Be pou mwa, li pa ase letan pou fer li, parski mo bizin vinn nat mo kaze, tousala. Kouma Angela Berthelot ek Frédéric Merne, 481 peser inn osi forme sa lane la e kapav zot osi tir profi de sa fasilite ki minister titel pe ofer. Enn paz piblisite aster la. Sekirite lor larout, li konsern tou dimoun. Ki ou enn sofer, enn pieton ou enn motosiklis, nou tou responsab pou nou prop sekirite, me osi pou sekirite lezot dimoun. Kan kanpagn sansibilizasion Stop Aksidan met laksan lor linportans respekte reg de larout ek insit tou dimoun et pli vizilan lor sime. Anou roul mwin vit. Anou aret servi portab kan nou kondir. Anou fer plis atansion a bann pieton. Anou plis kourtwa lor volan. Enn minit anplis ou anmwins, li pa inportan. Me enn lavi anplis, li ena enn gran valer. Pa bliye, lalwa bien sever kan tes lalkol ou ladrog li pozitif. Nou fer enn apel a zot tou pou soutenir sa kanpagn nasional de sansibilizasion. Stop Aksidan tous konserne, une campagne du bureau du Premier ministre. Nouvel deor, nou al dan Lostrali, kot enn tanpet finn touy nef dimoun lor lakot est sa pei la. E selon bann otorite dan lest, enn rezion kot ena 80 000 fwaye ki pe res prive depi kouran. Bann viktim desede, ena enn tifi ki ena 9 an, zot ti dan provins Queensland ek Victoria ki pe gagn depi lindi bann loraz ek bann divan violan ki pe provok osi bann pie ki pe tonbe ek bann inondasion. Nou retourn dan Moris aster la, nou koz letan avek sitiasion zeneral, enn kouran der leze pe sirkil lor nou rezion. Previzion aster la pou prosenn 24 er, mi kouver aswar ek demin, avek inpe lapli lor oter, tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre lor plato ek ant 23 ek 25 degre dan rezion lakot. Letan pou fer botan pandan lazourne demin, pou ena bann niaz ki pe devlope a lwes, o nor ek lor enn parti plato santral avek bann avers lokalize. Tanperatir maksimal pou siperyer a lamwayenn ek varye ant 27 ek 29 degre lor plato ek ant 31 ek 33 degre lor litoral. Divan pe soufle sekter sid anviron 15 kilomet par er, pe vinn variab par moman. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 1 met 50. Mare pou ot demin 2 er 19 ek 13 er 20, li pou ba 19 er 42 ek demin 7 er 51. Soley finn kouse 18 er 51, ou pou trouv soley leve demin 5 er 30 dimatin. Madam, misie, sa zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonne soirée. Au revoir.